Incwadi yezenzo ke uchapter 19 ndivulele umnyango omkhulu onamandla bebaninzi abachasi sixelela ngoDimetri owayengumkhandi wesizwe owayesenza ishrines zesithixo saphaya e-Efese mantombazana u-Artemis wathi woyibona le nto yenziwa nguPawulos yinto ntoba ushumayela uThixo ophilayo ushumayela uKristu oguqulayo wazalwa yimungu uDimetriyo wakhangela abafana naye wathi sondelani niyayibona nale nto yenziwa nguPawulos niyayibona ukuba izawuphela ingeniso ukuthi niyayibona ukuba izawuphela ingeniso ukuthi babuthelana omama bami babuthelana ithi incwadi yezenzo babisaqunge e-Efese ndakhangela into yoba yintoni isaqunge ngelizwi lanamhlanje bakwitontoni kusithiwa ngathini na uPawulos usixelela into yoba uThixo wethu Artemis esimkhonzayo akanamandla kuba kaloku yena wenziwe ngesandla abuthelana bazala yinto kodwa nokubutsha lenzeleza bahlala uPawulos kuba yena uvulele umnyango unamandla eBhokobhethasi azohlala phansi phanelezeke azohlala phansi ndicinga into yoba ndivulile ndiyenzile le nto umama president ebendicele ndiyenze kodwa ndirhalela phambili kwezintathu ndizohlala phansi there are those who will be for you and for the message you carry bakhona abazahamba nawe futhi abazayixhasa le message uThixo akunikele and there are those who will be against you and against the message you are carrying bakhona abazawuthi usanakazisa isandla ukuthi wazi uzawuthini bakhona abo abazangakuxhasi bazofuna wena abazofuna umyalezo ophethe uzuwazi into yoba akuba bafuni wena into nabatshisa umyalezo ophethe ngemine yodwa unehemiya mantombazana unehemiya ufika nasezigidini usindonga seJerusalem sedilikile wanqunguphala lokhatha ayicinga ikhaya lakhe lingeyonto yanto kuba indonga sedilikile wakhawuleza ukumkani wambona into yoba umunguphela unehemiya wamnika ababagobelela ngaphesheya uthi bawufika eYerusalem wakhangela abakubo wababuthelana izana sokhela indonga seJerusalem zidilikile babekhona oThobiya noSanabhalathi bamthobamakhela umkhali mantombazana bamakhela umkhali bemjongile into yoba yintoni nale izawukwenziwa nguNehemiya ndifuna ukuthi nakuwe xa kufika imeseji esuka kuThixo esithi makwakhiwe bazabakhona bazabokhela umkhali bazabakhona bazakubuza into yoba ubungubani waphi wena uvelaphi na thina sisuke uyifounder lenkonzo uvelaphi na wena sesizawuxelelwa nguwe kodwa ndifuna ukuthi uzume ntombazana wazintonye into ababona uvulele umnyango omkhulu onamandla bebaninzi abachasi okwesibili great success in the work of the gospel creates many enemies. Umsebenzi omnikiweyo
uyamstarisha kuyo kubonakala into uyakhula mantombazana kubonakala into yoba ii-ideas okwazi uzibeke etafileni ziyalithatha umanyano zilikhukhulise zilinyusele ngasentla kubonakala into yoba uthi uhamba nawe yazi into yoba loo nto leyo izakuvusela ngabaxhasi izakuvusela ngabaxhasi uthi nabo kucufama basekoneni yakho udibane nabo sebekunyevuleke because there is great success uthixo ayibekileyo esandleni sakho. Khumbula uyosefu wakudala, khumbula uyosefu wakudala uthixo emnika isipho mantombazana sokuphinda amaphupha. Wasuka la mfana wathi xa ifika abantwana abaxelela ngephupha avuka nako asuka bagcwala yintini, asuka bagcwala yintini. Because when there is great success in the work of the gospel, you will get great enemies. Mantombazana babamjonga babuza into abakanti uthi wena uzaba kukumkani wethu. Ayaphela lapho mantombazana intiyo yabo yabangela into yoba mabamenzela amayelekenqe. Usezawenzela amayelekenqe, usezawenzela amayelekenqe nawe, kodwa usuwazi intonye okokuba uyawuthi uthixo uvula umnyango omkhulu onamandla ngokube baninzi abaxhasi. Le ndoda yasibona seyiphakathi entolongweni, yasibona seyiphakathi entolongweni, kodwa wathi ngenxa yento yoba uthi unecebo ngomntu wakhe. Kunjalo nje mantombazana, icebo likaThixo alitshitshi, icebo likaThixo alibhangi, lihamba ngexesha layo, ngexesha elifanelekileyo. Abonakala sonyula unyana kaYakobi entolongweni ukuba makazohlala abe yi-right hand man kakumkani. Ndifuna ukuthi nakuwe uzungethe amandla ekwenzeni okulungileyo kuba ngexesha elifanelekileyo uvume. Uzungatyhafi, uzungatyhafi nokokuba intshaba zona ingathi zivela amaqalonke, nokokuba ujikelwa ngabazana nabo, nokokuba mantombazana ukujikelwa ngoguqana besithebeni, kodwa uzuyazi into yoba uyehova yena uthixo ukuvulela umnyango omkhulu onamandla ngokube baninzi abaxhasi. Xa ndizawuhlala phantsi izonyuka iphaneli. Okwesithathu, the more you face opposition, do not break the spirit of faithfulness. Ngokuba intshaba ngokuba abaxhasi baza ngeyiphi indlela, nokokuba bathini na, nokokuba bakukhomba ngezolo lakho, nokokuba balanda i-background yakho, kodwa do not break the spirit of faithfulness. Hlala wena, hlala ubambelele emqokumbelweni, usazi intoni into yoba uyawuva uthixo ukuvulela umnyango omkhulu bebaninzi abaxhasi. Ndihlala phantsi ulunge Dade uSiphuka, ulunge Dade USiphuka. Ndirhalela ukuthi ke ngoku xa ndihlala phantsi mantombazana, move away your focus from abaxhasi. Eyona nto iza kubambezela kule jeni yakho, eyona nto iza kubambezela okokuba icebo likaThixo ngempilo yakho libe nakho ukuphumelela kokuba wena uhleli ujujongele nabaxhasi. Hayi ndiyayazi akanifuni ubabala, hayi ndiyayazi akanifuni uncumisa. Yeyona nto umisa ngayo leyo, ulibala ufowukhasa kumsebenzi uThixo akunike wona. Shift your focus away from abaxhasi. Vuma ndithi kuwe kumele bekhona abaxhasi. Vuma ndithi kuwe kumele bekhona abaxhasi. Ngaphandle kwabaxhasi awuzuphumelela umsebenzi wakho uThixo akunike wona. Vuma babekhona abaxhasi. Yiva kaloku xa isithi unyana kaYese esithi ulungiselela isithebe phambi kwababambezeli bakho.
ezeni uzasilungiselela njani isithembu? Embrace abakhasi bakho. Sukulwa nabo. They are not there to destroy you. Judas was not there to destroy Christ. Kodwa Judas was there uzophumelela igama likaThixo. Vuma uhambe nabo Judas bakho. Ubange ngexesha lokumanga noYesu wamanga uJudas. Emazi into yoba nguye azamnqatsha. Hamba nabo mani, kodwa hold your head high. Usazi into yoba wena uvulela umnyango omkhulu. No matter what your circumstances. Ngoba imeko yakho injani? Ndifuna ukuthi kuwe susijongela phansi. Ngoba imeko yakho injani? Kudala siza kwezi convention umama ukhaya. Wena usebenzi. Awukwazi umisa ikhaya lakho ejuge kuwe. Kodwa uThixo namhlanje ndivulela umnyango omkhulu onamandla bekhona abakhasi. Hold on to your faith, ntombazana. Hold on to your faith. Ngoba imeko ingakade singakudilisa, kodwa hold on to your faith. Usazi into uyehova uThixo yena ukuvulela umnyango omkhulu. Eyona nto kufuneka siyenze thina mantombazana, masinyuse amehlo ethu siwase kwimbali nomgqibelelisi wokholo lwethu onguYesu. Mawasanele amazwi. uThixo wozuko ke makanigcine. uThixo wothando anilondoloze mantombazana. Anika amandla uThixo uyakwazi ukulalela kwenu. Anika amandla uThixo enze okokuba nivale indlebe zenu eqokozeleni kwelizwe, kodwa amehlo enu nefocus yenu ihlale kumnyango ovuliweyo. Kuba uyehova uThixo uthi kuyo namhlanje ndivulela umnyango omkhulu onamandla ebaninzi abachazi. Mawasanele namazwi ngoYesu Kristu Nkosi yethu.
itafile sithe xa ihlala yabona intoba nowalunga kufanelekile ndibulise uvayisi, ndibulise unobhala, isekela nobhala nononyelo, ndibulise officials and delegates, ndibulise amantombazana, ndibulise amantombazana alandelayo nepanel line endinayo ekuseni nje Kristu Nkosi ngolwimi. Kanti kwesifundo sethu sisifumana kwincwadi yabaseKorinte wokuqala 16 ivesi leyo kuba ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla bebaninzi nabachasi. Okokuqala mandivulele bazali ndithi mantombazana ndavuya bakuthi kum masiye endingayehova ngoba ndinawujonga ngaphandle kontanga bam ndifumanisa into yoba mhlawumbi ngendingasaphindi. Ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla. Xa ndizawungena apha kwabaseKorinte ndicacise ukuba kwakusenzeka ntoni apha. Le ncwadi le leta lebhalwa nguPawulos yileta yesibini le ayibhalayo uPawulos, kodwa ileta yokuqala uzokufika apha kwabaseKorinte. Ileta yokuqala uPawulos awayibhalile wayibephelela enkameleni asandifika apha eKorinte ivulelwe umnyango omkhulu onamandla. Ileta yesibini le uzokufika apha eKorinte, kodwa uPawulos le kule leta ayibhalayo ivakala kwangomfundisi into yoba unodano yoqhubeka apha eKorinte. Nanjengoko uPawulos lo wayengumhlala apha eKorinte unento aziqapheleyo apha eKorinte, into azisafani nangoku esahlala apha eKorinte. Ivulelwe umnyango omkhulu onamandla. Bazali bam, ndithi xa apha eKorinte xa ungena kunehamba ezimbini, kuthiwa apha eKorinte kwamadoda kwenye icala kuthiwa alayisha intlanzi, amanye ayoyothula intlanzi, kuthiwa la madoda ayesebenza kanzima, kuthiwa ayavakala la madoda anesikhalazo into yokubana sebenza kanzima siyathini. Kanti ngalo lonke elo xesha mantombazana kunamantombazana apha eKorinte ethi kwakutshona ilanga kuthiwa ahle indlela ethe tye ebheka ehamba, kuthiwa la mantombazana anxibe ngendlela ethanda bona. Ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla. Kuthiwa esawufika la mantombazana awonwabisela amadoda ngandlela zonke ekonwatyiswa ngawo amadoda. Kuthiwa la mantombazana ayaphelela behamba le nto, kuthiwa yahamba le nto yayongena nasebandleni. Yile ibangela into yokuPawulos aphakame amantombazana. Kuthiwa esawungena la mantombazana kuthiwa enxiba ngendlela ethandayo nakwalapha ebandleni. Kuthiwa uPawulos kuthiwa yaqala yakhona iyandlulwana, yakhona iyandlulwana. Kuthiwa wathi omnyango kaPawulos, wathi omnyango kaKefas kuba ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla. Kuthiwa uyeva uThixo ngena nguPawulos wanombuzo uba wahlukahlukene na uThixo. Wathi ngenxa yale meko wathi ndawuhlala apha ePentecost de ndivulelwe iminyango emkhulu enamandla. Uthi ke mantombazana umntu kufuneka azikhangele into yokuba umi ndawoni na, ngoba apha endleleni sinababaxhasi yaye afunde umxhasi ade abhambathise into yoba awuyiba yinto. Uthi uba ugqibelile uThixo akwenzele inceba. Ndifuna uthi mantombazana thina singalamantombazana amaxesha amaninzi sima kwiindawo ezirongo, uthi kuvulwa le minyango ube ukude nofefe likaThixo ume kwindawo erongo. Mantombazana ithi ke loo nto leyo mantombazana makhe sicenga sikhangele sicinge uMakaSamueli kuthiwa ungena ebandleni yaye uyazazi isicelo sakhe kuThixo. Kuthiwa ngumama uyabhongoloza ucela kuThixo, kodwa kwathi kuThixo indlela yakhe ukuthi uba ngevi nesandla sakhe sokuthi uba asingesindisi. Kuthiwa uyamphendula lo mama, uthi ngomama xa ethetha, uthi ngomama lo xa ethetha, uthi undihlekisile uThixo, uthi khangelani nizibone izibele ezingaka. Xa ndizawuhlala phantsi kuba sivulelwe umnyango omkhulu onamandla. Le vesi ingqinwa yivesi kaYoshua
sisiqalo ivesi yesihlanu uthi akuyi kumanga phambi kwakho yonke imihla yokudla kwakubovu njengoko ndandinoMoses nawe ndakubanawe andiyokuyekela andiyokushiya athi omnye umbhali andiyoliyekela inyawo lakho ekutyibilikeni ndivulelwe umnyango omkhulu onamandla athi umama uHagari xa kuthiwa ngesango langasemva kuthiwa uyalibeleka usana kuthiwa uyayenza iprovision yendlela uthi xa sewathafeni yaseBhesheba kuthiwa lo mama kuthiwa ukujonga uphelile iprovision ebeyiphethe uthi sawujonga usana emqolo kuthiwa unomthandazo awenza iwodwa ecaleni kuthiwa uyalibeka usana ecaleni kodwa uba uthixo uthi bizamna ngeminzemba ndese ndihlangulise wena undizukise wamenzela inceba wathi Hagari thatha nantsintsi uba usathi samanzi akuba uHagari wayengaliboni eliqula abazali lalingekho litsha lalikudala likhona kwakuba yayimeko awayephume phantsi kwawo umama uHagari uba ndivulela umnyango omkhulu onamandla xa ndiza kuhlala phantsi bazali bam athi umama uneHeliya kwakumkani uthi uneHeliya asakufa intoba injongo zaseJerusalem zidilikile namanxiwa agqibe amanxiwa omkhulu agqibe inkukhu zehagu kuthiwa uneHeliya uyakukumkani kuthiwa uyocela impepha mvume zentoba mandiwelele phesheya awelele phesheya kuthiwa uyababiza uneHeliya uthi izandla zakhe intoba zaseJerusalem zidilikile uthi xa izawuhamba isiya kukumkani uyabuza ukumkani intoba olu hambo lwakho iyabalela ixesha elingakanani na uthi uneHeliya andilazi uba lawuthatha ixesha elingakanani kodwa wathi ukumkani ebe-consent ne-security eyenziwa nguneHeliya apha kodwa ke khange kunathi umkumkani wamnika imithi eyomeleleyo wathi makahambe kanti ngalelo xesha bakhona abachasi abajongileyo bakhona abachasi uTobiya noSanballat kuthiwa yabonwabisa le nto ndifuna ukuthi ntombazana xa uYosefu ethunywa abokhangela abakhulu bakhe andizulolulibali kusekuseni mantombazana kuthiwa uthe sakufike buza kukhangela abakhulu wami afika bengekho kuthiwa bandulukile ubheka kwelaseJuthani vulelwe iminyango omkhulu onamandla bandulukile ubheka kuthiwa wayehamba endleleni uYosefu uthi xa esiza bathi nangela mkhulu bacebiyele ke ngekhaya mhlawumbi nawe ntombazana soyame ngumntu ube ungamazi uba akekho into kuyo uba sivulelwe umnyango omkhulu onamandla mantombazana kuthiwa uthe sakufika uthi uRubeni bathi xa besithi masimthengise masimbulale athi uRubeni yini lwa side simbulale igazi lethu ngono simthengise kumaIshimayeli kodwa ndithanda ntonye ngoba laba abakhulu abakhe babengayazi kufika imini ngenye imini bathi besakufika kuYosefu sesekela kakumkani kuthiwa sawuthe sakwabona abantakwabo athi mababizwe bangenendlela kuthiwa ungene engonsini kuthiwa uyathandaza baxelela amazwi wathi mina nacinga ukubi ngam kodwa uyavuthixo wacinga ukulungileyo xa ndizawuhlala phantsi mantombazana uYesu sentlanga ngalo mzuzu mantombazana ifuna thina intoba sisibhebhetani mantombazana ngoba le ndlela uYesu ayihambayo yayaziwa nguThixo kwangaphambili wathi akujonge ezantsi emhlabeni wabuza intoba ndawuthuma bani na ezantsi emhlabeni kuthiwa nengelo esazazilapho kuloo ntlanganiso kuthiwa zaqwalasela futhi ezantsi wavela uYesu wathi thuma wathi uThixo wayelazi uba le ndlela kanye sizawuba nee-challenges yiva ngokwasentlango uthi uSathane ubungunyana kaThixo jikalamanye babezizonke wamphendula ngoba uYesu unikwa isikweko nguThixo uthi angasokasoka lokuphila ngaso umntu ungomthandazo nokhokho sivulelwe umnyango omkhulu onamandla bebaninzi nabachasi xa ndizakuhlala phantsi nendima yabachasi bentombazana abachasi sinabo emisebenzini abachasi sinabo ekuhlaleni abachasi sinabo nalapha kule endlu kaThixo apho sithi sinelizwi likaThixo sinobumingane ndiye ndimthande umchasi osekuhlaleni nomchasi osemsebenzini wohlukile kunathi mantombazana ngoba ndiye ndithi mhlawumbi wenziwa yinto kusekude nofefe kaThixo ndimangazele kulothi sinelizwi likaThixo sinobumingane
kodwa ke mantombazana uba sihlele kuthandaza loyo uThixo uzasivulela iminyango emikhulu ngoba ziyenzeka izinto siyenziwa amayelekenqe kodwa uqhawule ingabe sisithi sivulelwe umnyango aba baxhasi mantombazana masazi ndonye mantombazana into yobana kwaba baxhasi asilwina nyama nagazi silwa nemimoya mantombazana kungoko mantombazana fune siphathe izikweta siphaphame ngoba mantombazana abaxhasi esinabo kweli lizwe bakomele mantombazana xa ndizawuhlala phantsi mantombazana ndifuna ukuthi mantombazana kwaba baxhasi mantombazana selixesha mantombazana uzambhedesha kwaba kusile izinto ofayenza ngokufanelekileyo kungabi ngengqobo yakho hlazolezilweni nayo uqukana ngokungabi amazulu usonto usazawuza mantombazana uxhasi evuna ingqobo sithi andincedekanga ngumsebenzi wam ndibanjiwe kanye ziziphoso zam ndiphangukile lethu ndalishiya ufefe lwam ngokristu nkosi yethu
ngibuyise kumama upresident. Ngibuyise omama upresident wonke. Ngibuyise i-officials, i-delegates, umuntu okhona kwendawo. Ngiyeke Kristu igama ngoleni. Phansi kwala mazwi akulencwadi yompostoli Pawulos, isahluko 16 ngevesi yesithoba. Uma ngivulele umnyango omkhulu onamandla, bebaninzi abachasi. Andizingena kakhulu ke kumcimbi kaPawulos, umama obesivulela. Ngingafuna ukugqibile kaPawulos umcimbi. uPawulos owayengumhlobo kaGamaliyeli kwakunye noLuka, kodwa asikhwapha namhlanje conviction. Eyona nto kuyo yonke le nto ezihlukumezayo, mamam, ziindawo ezimbini ezithile bebaninzi bakazi. Ndihlukunyezwa ngabakhasi abaninzi, conviction. Kodwa ndithanda intwenye ebuninzi babakhasi uThixo uyayisa. Bekhona abakhasi uThixo uyayisa convention. Bekhona ababande ezibendlela abangazi ukuyihamba mantombazana, ngoba uthi uva isizwe siphila kwilizwe elikhohlekeleyo, elinabantu abakhohlekeleyo. Siphila kwilizwe esithelana ngabantu asithelwa nabo. Siphila kwilizwe esithelwa ngabantu asikhonza nabo, asihlala endlini kaThixo. Siphila kwilizwe esike sikhohlakele ngabantu esihlala nabo kwindawo esihlala kuzo. Siphila kwilizwe esinabakhasi nasemisebenzini, ngoba ilizwe likhohlakele. Bebaninzi abakhasi, kodwa uThixo uyema. Kodwa uThixo uyema akhwelete ngumntu wakhe. uThixo uyema akhwelete ngumntu wakhe. Ngoba ndibona xa khweleta ngoYosefu, athi uYosefu xa segqithile kwizamatha nabekhibe abakhasi bakhe, athi akunikwa abantwana abantwana mthixo athi nguManase. Ngoba uThixo uThixo akulibala okwakuwavuka wathi owesibili nguEfrayimi, ngoba uThixo akazilibala insizwe ziyazela kube. Ngoba uThixo uyayisa. Bangakhona abakhasi endleleni convention, kodwa uThixo kumele uyayisa convention. Bangakhona abakhasi convention, kodwa uThixo wethu usamile, usasisiqalo, usasisiphelo. Mantombazana, ndike ndambona ngenye imini, ndambona umkhasi
uyakobi mantombazana, uyakobi. Uyakobi ufudukela kumuntu acingafanele uba ungumzali wakhe uLabhani engeqondanga uba ungumkhasi wakhe. Wahlala endlini kaLabhani benesithembiso nezibhambathiso mantombazana. Wathi kuThixo mantombazana uyama ngomntu wakhe bekhona abakhasi wafika ngephupha uYakobi wathi kuyandimna Thixo waseBheteli apho wenza khona izibhambathiso. Wathi ndiyayibona inkohlakalo oyenziwa nguLabhani ngoba uThixo uyakholeta mantombazana ngomntu wakhe. Wazi uThixo phuma kwaLabhani, phuma kwaLabhani, ndilungisile imeko yakho noEsawu umntakwenu ubuyele walakuzalwa. Ndivele ngokuYakobi mantombazana, ndivele ngokuYakobi bulala uThixo ngoba uThixo uyema bekhona abakhasi avula iminyango emikhulu enamandla. Wajika wajonga emva apha avela khona wathi incama yakho Thixo ayindilingane ngoba ndifika kwaLabhani ndiyindoda kaSitunga kodwa ngoku ndibuyela kwelakuzalwa ndiyindoda emfudukombini. Wathi wagqiba wobusika ubuso bakhe wabubhekisa ezintabeni zeGiliyadi wabuyela kwelakuzalwa kwakhe. Mantombazana uyandihlukumeza umcimbi wabakhasi mantombazana, uyandihlukumeza umcimbi mantombazana wabakhasi esidibana nabo nasendlini kaThixo enzokuyeka convention esidibana nabo nasendlini kaThixo. Ndibona ke ngoku abasendiye emantombazana yeconvention kukho abantu abasikhasayo ngenxa yeziphiwo esezinikwe nguThixo endlini yakhe. Ngoba ndibona wakuzophunywa umkhosi yohlasela iRamothi yaseGiliyadi kubizele ngoku bonke abaprofethi abubuxoki. Kodwa umprofethi yena othunywa nguThixo uMikhaya bamkhasi. Mantombazana abakhasi nasendlini kaThixo bakhona mantombazana, nasendlini kaThixo bakhona abakhasi abakhasa abantu ngenxa yeziphiwo zabantu abeziphiwe nguThixo mantombazana. Uthatha ukumkani mantombazana uAhabi xa ethetha nguMikhaya xa kuba bonke abaprofethi abathatha inyaniso abuza ukumkani wakwaYuda. Akekho nomnye umprofethi okhoyo uthi ukumkani ukhona kodwa ndimthile ngoba akathetha okulungileyo ngam. Ngoba uyandikhasa mantombazana umcimbi wabakhasi. Kodwa uThixo uyema ngabantu bakhe ngoba uthe esobizwa yathi indoda ibiyomlanda yamkrweta yathi uzuke ufike uthathe into ezithethwa ngabanye abaprofethi uzuke ungathethi izinto zakho zalo Thixo wakho, uzuke ungathetha izinto zalo Thixo wakho. Umoya kaThixo lamantombazana unentubekelo ngoba kuyabakhola unyukayo umoya kaThixo athi akufika wabuza sinyukana sihlasele iRamothi yaseGiliyadi. Wena umoya kaThixo wathi ndibele ngeZilayeli ezinhlanu phezu kwentaba njengezifo ezingenakaluzi. Mantombazana ithi imbali uZedekhiya wambetha ngempama wabuza uba lo moya kaThixo lapha kuwe uthi idlule ngani na ngoba nasendlini kaThixo mantombazana sinabo abakhasi xa nizawuyeka nakwiindawo esihlala kwesisebenza kuzo sinabakhasi mama sivuleleyo sinaba bakhasi ngoba ndibona apho uHamani esesithuweni esiphezulu ehlele kwankokumkani kodwa ekhaselele nogada ukhasa unogada
uvulela igeyithi xa ngenayo mantombazana ngoba zonke indawo esikuzo osiyamsina babaxhasi kodwa ndithi kuni namhlanje mantombazana makasibalekele uHamani benza umsebenzi wabo ngoba uThixo mantombazana uyalwa ngomntu wakhe ngoba mantombazana uHamani umtha wayewenzela uModekayi ekugqibeleni ngenxa yokuba uThixo silwa ngabantu bakhe bakhona kuye uHamani mantombazana ndithi kunabaxhasi bethu nasibayekele mantombazana benza into abayifunayo ngempilo zethu xa banza kuhlala phansi ndifake ngokungenye imini umuntu ovulelweyo ingqango umnyango omkhulu onamandla mantombazana uDavide nyana baba omkhulu Yese mantombazana athi akuzijonga akhumbula athi wena Thixo wandelelanga emadlelweni ekulandeleni impahla emfutshane uthi wandikhangela wandenza umntu ngoba uThixo uyavula mantombazana kuvaliwe uThixo uyakhulula bekhona abaxhasi mantombazana sinabaxhasi abaphakathi kwethu kukho amantombazana nee-degrees neediploma neento zonke kodwa ngenxa yabaxhasi izertifikethi ziyangunda amantombazana phantsi kweterasi umsebenzi asiwufumani ngenxa yabaxhasi mantombazana kodwa namhlanje ndizothi masinganikezeli mantombazana masinganikezeli mantombazana ngoba uThixo uyalwa ngabantu bakhe ekugqibeleni onke amaqhina esiwabotshelweyo ngabaxhasi bethu uThixo wethu uza kuwakhulula mantombazana amaqhina esiwabotshelweyo ngabaxhasi zonke ingqango esizivalelweyo mantombazana ngabaxhasi bethu uThixo useza kuzivula mantombazana ngoba noPawulosi uke wathi esendleleni ebheka eKhesariya ehleli mantombazana enqolweni kwangena indoda mantombazana yafika le ndoda yathaya yazibopha yathabatha uBhixo kaPawulosi yazibopha ngayo yathi indoda ongomoya womphinqo kuyakwenziwa nje kuyo kuya eJerusalem bakhathazeka abantu bathi uPawulosi masingayi eJerusalem wema uPawulosi ngoba uyayazi kukhona umuntu ovula iminyango emikhulu enamandla wathi yina bani ndibongoze ukuthi ndingayi eJerusalem ngoba kaloku eJerusalem andikulindelanga ukubotshwa kodwa nokufa ndikulindile ngenxa yegama likaThixo ngoku nakuna phakathi amen.
uThixo wami ngokuba uyavula ucango wavula lo mnyango bekulwandle olubomvu abonakala amanzi ebheka emaqaleni akwazi ukuwela amaSrayeli ngokuba ke divulelwe umnyango omkhulu awela ke amaSrayeli ngoba ayehamba nalomnyango angathi ndiyambona ke lomnyango mantombazana aseKapa xa indoda iqamele ngelitye elizweni laseBhetheli wabonakala lomnyango uvuleke uthi asikho noba iyoyikeka le ndawo ngokuba lisango lamazulu ngokuba ndivulelwe umnyango mantombazana onamandla bakhona ke abachasi mantombazana aseKapa sisendleleni semadabini asithandabuzisayo asibangela ukoyika kodwa uYesu Kristu uthe kuseni ndiza mna ngemini zembandezelo ndikuhlangule uze wena undizukise mantombazana ngokuba ndivulelwe umnyango onamandla uthi uYesu Kristu ekuseni elizwini lakhe uthi hambani
niyothandaza egameni lami. Uthi yini na ukuba nihlale nilale ningathandazi ngokuba lowo undilingayo usendleleni. Ukuba ndivulele umnyango onamandla bekhona abachasi. Silapho amantombazana sinxelekile sizofuna lo mnyango. Kodwa yasithembisa uYesu Kristu, uyasithembisa ekuseni nje uba uthe wavuma ngomlomo wangenhliziyo ukuba inkosi ingumsindisi wakho, uyakungena kulo mnyango. Masingeneni mantombazana. Nokuba kunzima masingeneni mantombazana. Masingeneni kulo mnyango. Masifuneni lo mnyango. Masifuneni lo mnyango mantombazana. Ngoba uthezweni lakhe mayingesuki nencwadi yomyalelo emlonyeni wakho uze uzince ngayo usuku nemini ngokuba silangazelela lo mnyango. Sithi noma sihamba ezindleleni sisiya emisebenzini sisiya ngendawo ngendawo masilibize lo mnyango uhambe nathi ngokuba asikho safe mantombazana. Asikho safe. Kodwa ngenxa bathina silapha andisiculelwe sokubana uYesu ukhona kule ndawo. uYesu ukhona nakule ndawo. Ukuba sivulelwe umnyango bekhona amachasi. Mantombazana sithi noma sikule ndawo sithi sesibahle sithi noma siyahamba siya endlini yesikhungo kodwa abekhona abachasi. Abachasi ke asizubafumana phaya ngaphandle. Abachasi sibafumana ngaphakathi. Kodwa ke uYesu Kristu uthi andinixelelanga okubana nizoba nokholo olungenazilingo. Hlalani nithandaza ukuze ningangene kulingweni. Uvulelwe umnyango mantombazana. Asizawuhamba sisiya kwindawo zethu. uYesu Kristu usivulela umnyango. Uthi ngenani nina nibabaloyo inkosi. Acinga amantombazana ke awayezinqondo avulela ucango ngokuba wona ayine oli ezanele. Asiza kuhamba amantombazana asifuneni ke olucango lunamandla ngoba uthi elizwi lakhe xa ethe wavula akekho onovala. Ewe sizobuva ubunzima ngokuba noYesu Kristu ubuvile ubunzima enhlanga. Kodwa ngenxa yobana uYesu Kristu uziswe apha emhlabeni ukuze azofela izono zethu ukuze thina sibe nobomi obunaphakade. Kuba ke ndivulelwe umnyango ebekhona abachasi ingapha mantombazana aseKapa singangena sonke kulo mnyango sithwalisana ubunzima singahlekani sithandazisane ukuze mantombazana singeneni sonke ngolucango. Lo mnyango ke andizawuyeka ngomnyango onguYesu Kristu owafa wavuka efela izono zethu. Asifuneni yena ke bantombazana aseKapa. Asifuneni yena esenokufumaneka ukuthi siguqe ngedolo simbize ukuze asihlambulule. Andizawuyeka ke mantombazana masihambeni ke elizwi lethu kuba ke
umnyango omkhulu ndivulelwe umnyango omkhulu namandla bekhona abachasi singalibali ke amantombazana okokubana endleleni zikhona izilimo endleleni zikhona iintshutshiso kodwa uba siyancedisana uba siyathandazisana mantombazana sizolufumana umca olunguYesu Kristu ngoba ndibona le ndoda eyathi kodwa mathwala umnqamlezo wathi uYesu Kristu nyathela khona nyathele khona ukuze ungabuva kunzima komnqamlezo uYesu Kristu Nkosi yethu. Thixo bawa